Кӑҫал республикӑри шыв башнисемпе скважинӑсене юсаса ҫӗнетме хыснаран 100 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пӗтӗмпе Чӑваш Енри строительство министерствине 59 проект тӑратнӑ. Вӗсенчен 40-ӗшне суйласа илсе тӗрев укҫипе тивӗҫтернӗ. Ҫурла уйӑхӗнче хыснана улшӑнусем кӗртнӗ. Шыв башнисемпе скважинӑсене ҫӗнетме тата 30 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Ҫакна пула тата хаклав хыҫҫӑн перекетленнӗ укҫа пухӑннипе тата 18 вырӑнта ӗҫсем ирттерме пулать. Кӑҫалхи ҫул Чӑваш Енре шывпа тивӗҫтермелли тата 18 объекта ҫӗнетме палӑртнӑ. Республика бюджетӗнчен шыв тивӗҫтермелли 18 шыв башнисемпе шыв скважинисене ҫӗнетме сакӑр муниципалитет округӗсене субсидисем уйӑрса панӑ. Кӑҫал конкурсра 59 проект кӗртнӗ. Вӗсенчен комисси субсидилеме пилӗк округра 40 проекта суйласа илнӗ. Унта халӗ пурнӑҫланӑ ӗҫсене йышӑнасси вӗҫленсе пырать. Вӗсене пурнӑҫланӑ чухне укҫа-тенкӗ перекетленине пула тата республика бюджетӗнчен укҫа уйӑрнипе кӑҫал конкурсра хутшӑннӑ тата 18 объекта ҫӗнетме май килӗ. Элӗк, Куславкка, Красноармейски, Муркаш, Комсомольски, Сӗнтӗрвӑрри, Шупашкар, Канаш тӑрӑхӗсенче проектсене йӗркелеме килӗшӳсем тума пуҫланӑ та. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла, кӑҫал ҫӗрпӳсем 21 вырӑнта шыв ыйтӑвне татаҫҫӗ, Муркашсем вара тӳрех 13 объекта ҫӗнетеҫҫӗ.